Ya, dari dapur orang tua sampai ke dunia, ini bukan sekadar masakan, ini identitas Batipua, Nagari Gadang. Samba tanak dari Batipua, bukan samba biasa. Iko pusako tuo biasa, mau bahan lain namo di luar. Di Batipua saja rasonyo juo punyo nyawo. Samba tanah asok dapua naik, raso kampung pulang dalam suok nan layak. Jangan salah sabuij, jangan sampai keliru. Samba tanah asli Iko Batipua. Yeah, dari pagi dapua lah bakabuik. Dagi yang dikacuik, bukan sachet dipaluik. Lado digil yang halui, bukan blender capek. Api kayu mangkonyo raso jadi kuaik. Orang luar bilang mirip tapi rasonyo lain. Samba tanak Batipua punyo alur nan main. Bukan cuma masak tapi cari to ada dari niniak mama turun ke anak kamana. Samba tanak dari Batipua, bukan samba biasa. Iko pusako tuo biasa, mau bahan lain namo di luar. Di Batipua saja rasonyo juo punyo nyawo. Samba tanah asok dapua naiak, raso kampung pulang dalam suok nan layak. Jangan salah sabuij, jangan sampai keliru. Samba tanah asli Iko Batipua. Di nagari lain adonan hampir samo, tapi namo beda raso pun dak samo. Batipua punyo ciri, punyo caro, masaknya sabah. Dak bisa tak sasak-sasak, dimakan jona si angek. Bareh Batipua samo pucuak ubi. Lawak kampunan murah, tapi rasonyo maha dalam hati. Samba tanah Iko, saksi sejarah diri. Iko bukan soal lidah saja, Iko soal asa, tanah kelahiran. Kalau lidah kau paham, hati kau pasti pulang. Dari Lapau sampai Karantau, namo Batipua kini baraso. Anak rantau makan mato menyirah, karena raso kampuang indah pernah Allah. Jangan samokan, jangan disingkek. Samba tanah punya maknanan dalam dek. Iko warisan bukan tren sesaat. Batipua bakato, dunia mangkatat. Samba tanah dari Batipua, asli dari dapua, bukan hasil tiruan. Biar dunia tahu, biar dunia paham. Samba tanah Batipua indah, bisa disamokan. Yo, dari Batipua Nagari Gadang, samba